Dawtmi nulepa ulenau hna, DVC nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. March ni 19 tiang thawng kan hlat khawhmi ka rak chim lai. Tualchung thawngpang ka rak chim lai. Hakha khua March ni 19 an ni 41nak ralkap dohkalhnak cu minung tel loin duhlonak langhter a si i Hakha lamtonnak ah ralkap dohkalhnak catar phunphun cu banluang cungah tar a si. Duhlonak langhternak cu zinglei suimilam 10 in 12 tiang Khrihfabu kip ah thlacamnak in caan hman a si i chunhnu suimilam 12 in 5 tiang ahohmanh leng chuak loin duhlonak langhter a si. Caan tlawmpal a rauh hnu chun suimilam pakhat tluk ah lamcung ah chiahmi vanluang cung catar pawl cu ralkap le palek nih an hrawh dih. Chun suimilam 12 hnu ah tuahmi ahohmanh leng chuah lo, minung tel lo duhlonak langhternak cu sau hman manh hlan suimilam pakhat le cheu hrawng ah ralkap nih nu minung panga an tlaih hna i mino tampi leng ah chuah cio ṭhan a si. Ralkap le palik nih tlaihmi hna cu Hakha Thawng Coffee rianṭuantu minung pathum le Junction Guest House ah a lengmi minung pahnih an si. Hakha Thawng Coffee rianṭuantu hna cu Hakha Thawng Coffee in Junction Guest House ah an kal i cu ti an kal lio ah palek nih an hmuh hna. Lunghrinh in palek le ralkap nih Junction Guest House chungah an luhhnawh hna i Hakha Thawng Coffee rianṭuantu minung pathum le Junction Guest House ah a rak lengmi minung pahnih an dihlak minung panga an tlaih hna. Hi ni ah palek le ralkap nih Salai Van Biak Thang inn zong an luhhnawh i amah a um lo caah a laptop le a iPad an lak tiah an theih. Minung panga an tlaih hna. Salai Van Biak Thang a inn an luhhnawh ti thawngpang theih a si hnu in Hakha Buchoh lampi cungah mino a thong leng an chuak. Lamcung a chuakmi mino a thong leng nih Hakha Tita lampial, Saktalam le Hakha lamtonnak in lam an phih caah ralkap le palik cu Hakha Thawng Coffee dawr hmai ah an tap. Hi tlaihmi hna kongah biaknak lei upa le ralkap tonnak an ngei i ralkap lei nih kan tlaihmi hna cu chekhlatnak kan tuah hna lai i an sualnak kan hmuh lo ahcun muihlan ah kan thlah hrimhrim hna lai tiah biakamnak an pek hna. Cuti biakamnak pek hnu in mino nih lam phihmi an hon ṭhan i lam phihmi ralkap cu kalnak nawl an pek hna. Zanlei suimilam 6 ah tlaihkhih a tongmi nu panga cu an thlah ṭhan hna tiah thawng kan theih. Ramchung thawngpang ka rak chim lai. Ralkap nih February nikhat in Myanmar ram uknak a lak i March ni 19 cun ni 47 a tling cang. Cu chungah palik le ralkap nih tlaihmi, tazacuaimi le tlaih ding in nawlchuahmi minung 2258 an si cang tiah thongtla hna bawmchantu phu AAPP nih a thanh. Hi chungah minung 15 cu thongthlak ding in biachah an si cang i tlaih ding in nawlchuahmi chungah aa thupmi minung 73 an si. Cun thlahmi minung 320 an si. Ni 47 chung ralkap uknak duhlonak langhternak ah a nunnak a liammi minung 224 an si cang tiah AAPP nih a thanh. Ralkap uknak dohkalnak a tuahtu hna cu ralkap le palik nih meithal le hriamnam phunphun in mibu an ṭhek hna caah hi bantuk in minung 224 tiang an nunnak a liam hi a si tiah DVB nih a ṭial. Committee Representing Pyidaungsu Hluttaw CRPH nih thimmi caan karlak Pyidaungsu Minister Dr. Zaw Wei Su nih federal ralkap a chuak cang lai tiah a chim. Cuti a chimmi cu online chungah a hun linsa ngai i rammi nih cohlannak an langhter cio. Dr. Zaw Wei Su nih ralkap teinak dingah ningcang tein rian kan suaisam dih cang. Rian suaisam lawng a za lo, rammi pakhat cio i telnak hi a biapi bik a si tiah a chim. Cun March ni 18 lio ah Committee Representing Kaya Hluttaw ah Kaya State Democratic Party Hluttaw palai minung pahnih zong an i tel ve cang i ramkulh Hluttaw minung 10 in committee ser a si tiah CRPH nih a thanh. Kachin Political Interim Coordination Team zong CRPH he i fonh ding in an lungtling ve cang. CRPH nih UN palai a thimmi Dr. Sasa zong nih a ra laimi April thla thawk in cun Federal Democracy phung ah aa hngatmi phunghrampi thar he caan karlak cozah kan ser cang lai tiah a chim ve. Nai hrawng online cungah Federal Democracy le. Federal ralkap kongkau hi a linsa bikmi pakhat ah a hung cang tiah DVB nih a ṭial. Nihin Myanmar ram kongkau ah ASEAN chungtel ram hruaitu hna lakhruak meeting tuah ding in Indonesia President Joko nih March ni 19 Indonesia President innpi in nawlnak a tuah. Indonesia President Joko nih Myanmar ram kong he pehtlai in a rauh hlan ah ASEAN chungtel ram lutlai a ṭuan dingmi Brunei siangpahrang he zong tonnak ngeih kan i tim. Myanmar ram ah ralkap dohkalhnak tuah ruang i a nunnak a liammi chungkhar vialte kan ngaihchiatpi hna, tiah a chim. Myanmar ram chungah ralkap dohkalh ruangah rammi an nunnak a liam ti nakhnga lo Indonesia zong nih kan si khawh tawk in nawlnak kan tuah i vawleicung ramkip he ceihmainak ngeih ding zong kan i tim. Myanmar rammi an nunnak a liam ti lo ding le an humhimnak hi a biapi bik ah kan chiahmi a si tiah Indonesia President Joko nih a chim chap. Myanmar ram kong cu vawleicung ramkip nih lunglut ngai in an ngiat lio a si i uknak a latu ralkap cu sualphawt cio a si tiah DVB nih a ṭial. Myanmar ram tel in ram pathum ah R2P luh ding in OHCHR nih cathanh a chuah. Myanmar ram tel in ram pathum ah R2P luh hrimhrim ding in Office of the United Nations High Commissioner for Human Rights OHCHR nih March ni 18 ah cathanh a chuah. Hi cathanh a chuahmi chungah Myanmar, South Sudan le Afghanistan ram an si i hi ram thum ah minung a bubu le sualnak ngei lo mipi thahnawnnak sualphun a tam tuk caah tu bantuk in cathanh a chuah hi a si. Hi kong ah OHCHR nih Myanmar ram hi a biapi in R2P luh a herhnak a si i Myanmar rammi zong nih rammi tam tuk a kan thattu ralkap le palik hi an tuahsernak ngolter ding in lamcung chuak in nawlnak tam tuk a um cang caah tlangtlak a hau cang ti zong a telh chih. Hi kong he pehtlai in R2P manager pakhat nih a luancia 1990 kum lio i zapi humhim ding in kan rak tlolhmi kha nihin ahcun kan lehrulh ṭhan a herh. Myanmar rammi nih hi tluk nawlnak an tuahmi hi biapi ah chiahpiak ding a si. Cu pinah hi bantuk mipi sualnak ngei lo a bu in thah timi vawleipi ah a um ti lo ding hi a biapi taktak. Biachahnak fek le lung aa rualmi ramkip pehtlaihnak in sualphun a tuahtu phu hi dantat lawngah Myanmar rammi thahnawnnak le nunnak a liammi hi a dai lai tiah a chim. Hi kong ah OHCHR nih March ni 14 ah ralkap nih rammi nikhat chungah minung 50 leng a thahmi hi an uknak lak hnu in thahnawnnak a tam bik ni a si. Cu pinah kuanfang taktak hmang in kah le mipi ngaihchia chawva hna chuh le hrawhpiak ti bantuk zong tam tuk a um cang. Khuapi deuh ah ralkap uknak nawl martial law a thanh i tlaihkhihmi hna cu ralkap nih biaceih in dan a tat cang hna lai. Vawleipi theih lo ding in internet line zong a phih dih. Hihi sual phun ngan tuk a si cang ti zong cathanh chungah a telh chih.